Hamutuk ho komitiva hamutuk selebra Domingu mós iha ita-nia parókia. Iha selebrasaun kmanek ida-ne'e, hamutuk nu'udar povu Maromak nian, ita la'o tuir ita Na'i Jesus Kristu nia ain-fatin, hakat tama ba sidade boot Jerusalém. Ita agradese ba Na'i Maromak ne'ebé haruka mai ita ema ninia Mesias, ninia Salvadór, atu mai salva ita ema hotu-hotu, hodi bele manán Maromak nia grasa, Maromak nia bensaun iha ita-nia moris mundu ida-ne'e. Tanba ne'e, nu'udar ita ema maksalak iha Na'i Maromak Kuta Roin, ita hahú ita-nia serimónia prosisaun Domingu de Ramos nian, husi fatin ida-ne'e to'o iha uma kreda boot, hodi hananu, haksalak, haksolok, hahinu havelok, haklalak Osana, David nia Oan, Liurai boot ema hotu-hotu nian. Mai ita prepara ita-nia an atu ita bele hala'o tuir serimónia ne'e to'o nia rohan, hodi bele manán Maromak nia grasa, Maromak nia bensaun. Maun-alin doben sira, wainhira ita hahú tempu Kuarezma, ita hahú hadi'a an hodi halo peniténsia no karidade. Ohin, hamutuk ho kreda tomak, ita halibur an hamutuk iha ne'e, atu hanoin loron Páskua, katak loron Na'i Jesus Kristu hetan terus, mate no moris hi'as. Ohin, Na'i Jesus Kristu tama iha Jerusalém atu halo mistériu Páskua nian. Ne'e duni, ohin, ita ho laran Uniaun Nakloke atu hanoin tuir loloos ida-ne'e nia hanorin. Ita la'o tuir Na'i Jesus Kristu nia ain-fatin, terus ho nia atu loron ida moris hi'as ho nia. Harohan. Na'i Aman Maromak ho rohan-laek, Maromak biit wa'in tebes. Haraik bensaun Padre, Filho no Espíritu Santu ba ramus hirak-ne'e. Haraik ita-nia grasa no tulun mai ami, ita atan sira be hakarak daudaun la'o tuir Jesus ain-fatin atu tama ho nia iha Jerusalém lalehan. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu ita Oan be Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. tuir hamutuk Na'i Abdallah, hodi dehan: Hosana leten aas ba ema ne'e Maromak ho bensaun, Na'i Maksoin fó nia kole. Ebreus oan sira lori hodi bela-sala, la'o tuir hamutuk Na'i Abdallah, hodi dehan: Hosana leten aas ba. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus hatudu. Iha tempu ne'ebá, wainhira besik ona Jerusalém, hodi liu ba Betfagé, iha foho Oliveiras nian, Jesus haruka ninia eskolante na'in-rua hodi dehan: Imi bá knua ida iha oin ne'e. Iha ne'ebá imi sei hetan kuda-burru inan ida ho oan kesi hela. Kore tiha lori mai. Ema ruma hase'e karik imi, imi sei hateten katak Na'i presiza kuda ne'e, maibé nia sei fó fila hikas. Ne'e halo tuir duni lia ne'ebé profeta hakerek nanis ona, dehan ba Siaun oan-feto: Ó-nia liurai ne'ebé mai hasoru ó, hakmatek sa'e kuda-burru inan ida ho oan, halo balada ida kmaus ba nia. Sira na'in-rua bá hodi halo tuir Jesus ninia liafuan. Sira lori kuda-burru inan ho oan mai, tau tiha selan ba Jesus sa'e. Ema barak nahe sira tais iha dalan, balu seluk kaer ai-kunak hodi soe ba rai. Ema lubun boot ne'ebé la'o iha Jesus nia oin kotuk, haklaken ho lian maka'as: Hosana ba David nia Oan! Di'ak tebes ida be mai hodi Na'i nia naran! Hosana leten aas ba! Wainhira Jesus tama iha Jerusalém, ema iha sidade laran hakfodak tebetebes. Sira husu ba malu: Ne'e sé loos? Ema lubun boot hatán: Profeta ida, Jesus Nazaré husi Galileia. Lia Maksoin. Maluk sarani, maun-alin doben sira, mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Mai ita hamutuk la'o tuir ita Na'i Jesus, hodi tama iha ninia sidade santa Jerusalém, hodi kontinua ita-nia Eukaristia Ramot nian. Prosisaun sei akólitu sira iha oin, tuir ita sarani kanta hananu, haklalak, Osana David nia Oan, to'o iha ita-nia uma kreda boot. Eskuteiru, CNRS, seguransa, grupu patrulha Korut nian, atu organiza sarani sira, tama mai iha ita-nia laran. Husi sorin sei mamuk, no sorin seluk mós sei mamuk. Odamatan ne'e loke, loke, odamatan ne'e loke. Ita ne'e bala hamriik ne'e, odamatan ne'e loke. Eskuteiru sira, haree odamatan ne'e. Sarani sira hamriik iha odamatan oin ne'e karik harus tama lalais tiha. Tama iha ita-nia laran ho silénsiu, ho kalma. Madre, madre, ya, Bang. Sarani sira, fatin tuur hamate. Sarani sira sorin, fatin tuur hamate. Mai ke ne'ebé kuluna. Ita bá hamriik iha sorin mak di'ak. Entaun, ó jura reken. Salve Na'i Maromak, ita-nia Kalan Domin, muda ita-nia intensaun, ita-nia sakrifísiu ida-ne'e, atu ita-nia intensaun pesoál. Hodi husu Na'i Maromak nia grasa, Maromak nia bensaun, mai ita ida-idak nia moris, no akhirat nia sei hala'o iha ita-nia moris loroloron nian. Ita mós hanoin ita-nia intensaun grasa, halo ita-nia moris nian, dook liuhusi Santos Vidal, Alzira da Costa Soares, António Leandro da Graça Marçal, Matilde da Graça Marçal, Márcia Noviana Elga Soares da Silva, Isabel Soares da Costa, Leandro Soares da Costa, Domingos Ramos Soares da Ressurreição, Peregrino Ramos da Costa Pires, Jerónimo da Costa Maria, Hermia Celsia Moco Gomes. No mós ba ita-nia mãe sira husi aldeia Haribo, ne'ebé ita iha ita-nia liturjia loron ohin. Maromak haraik grasa no bensaun, sira hotu bele hetan moris iha ksolok, tan Maromak nia laran, Maromak nia domin. Mai ita haluha. Aman Maromak, Na'i Maromak, atu hatudu dalan haraik-na'in mai ita-nia sira. Ita-Boot hakarak ami Maksoin halo Aman ne'e terus no mate iha krús. Haraik rahun-di'ak no tun mai ita-nia sira, atu bele tuir Na'i Jesus Kristu nia terus, atu nune'e bele moris nafatin ho Nia. Ami hahú Na'i Jesus Kristu ita-nia Maromak, ho ita hamutuk iha Espíritu Santu. Lia husi livru profeta Isaías. Na'i haraik tulun, atu ha'u ko'alia nu'udar informante ida. Hodi hatene tulun ho liafuan ida, ema sira bele sala. Dadeer-saan, dadeer-saan, nia loke ha'u-nia atu ha'u rona. Hanesan eskolante sira rona. Na'i Maromak trankuilu, ha'u la sees, ha'u la arkidu. Ha'u see, ha'u kotuk ba ema sira be baku ha'u. Ha'u see, ha'u asan ba ema sira be foki ha'u asan ha'u. Ha'u la subar oin ba lia-lan no kabeen-tasak. Na'i Maromak mai tulun ha'u. Tan ne'e ha'u la moe. Ha'u halo ha'u-nia to'os hanesan batu. Ha'u hatene katak ha'u sei la hein de'it. Na'i Kudus. Lia husi São Paulo surat ba sarani sira iha Korintu. Maun-alin sira, Jesus Kristu maski Maromak loos, nia la hatudu nia ilas nu'udar Maromak, maibé nia haraik an nu'udar atan, hodi mosu mai nu'udar mane-boot. Nu'udar mane-boot, nia haraik an nu'udar atan. Wainhira nia halo tuir to'o mate, hodi mate iha krús. Tanba ne'e, Maromak hadi'a nia, hodi haraik naran boot ida ba nia. Naran ida boot liu naran hotu-hotu iha rai-klaran. Tan ne'e, ema hotu-hotu rona tiha Jesus nia naran, sei tuku tuur hana'i nia iha lalehan, ka iha rai-klaran, ka iha infernu laran. Nune'e mak povu hotu sei hatene katak Jesus Kristu mak Na'i, hodi fó glória ba Aman Maromak, Na'i nia futar lian. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus santu. Iha tempu ne'ebá, eskolante na'in-12 ne'e naran Judas Iskariote, loke lia ho saserdote boot sira hodi dehan: Imi hakarak fó sá mai ha'u, atu ha'u bele fó Jesus ba imi? Sira hakotu lia fó osan muntin 30 ba nia. Hodi loron ne'e, Judas buka fatin atu saran Jesus iha loron uluk Ázimos nian. Eskolante bá hasoru Jesus hodi dehan: Ita hakarak amu ka hadi'a sasán iha ne'ebé atu ita han Páskua? Jesus dehan: Imi bá hasoru ema ida iha sidade, hodi dehan ba nia: Ha'u-nia loron ona, ha'u sei han Páskua iha ó-nia uma, hamutuk ho ha'u-nia eskolante sira. Eskolante sira halo tuir nu'udar Jesus haruka ho hodi hadi'a Páskua. Loron monu tiha, Jesus ho eskolante 12 tuur iha meza, sira han daudaun. Jesus dehan: Ha'u bele han la'ós ba imi. Imi ne'ebé ida sei saran ha'u ba mate. Ho laran susar tebetebes, sira ida-idak husu ba nia: Ha'u karik, Na'i? Jesus hatán: Ida ne'ebé hatama liman hamutuk ho ha'u iha bikan, nia mak sei saran ha'u. Mane Maksoin bá ona mak ne'e, nu'udar hakerek nanis ona ba nia. Maibé susar ba ida ne'ebé saran Mane Maksoin ba mate. Ema ne'e la moris karik dala ida liu. Judas, ida ne'ebé saran nia, ko'alia hodi dehan: Keta ha'u karik, Mestre? Jesus dehan ba nia: Hanesan ó dehan. Sira han daudaun, Jesus tau paun, halo orasaun fó bensaun, selu fahe ba eskolante sira, dehan: Simu bá hodi han, ne'e ha'u-nia isin. Hafoin nia foti kalis ida, ko'alia agradese, fó ba sira hodi dehan: Imi hotu hemu bá, hanesan ne'e ha'u-nia raan, raan moruk-foun nian. Sei nakdakar hodi asu ema lubun boot nia salan. Ha'u dehan ba imi, katak ha'u sei la hemu tan hosi uvas fuan, to'o loron ne'ebé ha'u sei hemu hamutuk ho imi fuan foun iha ha'u Aman nia reinu. Sira hananu iha Salmu, sira la'o ba foho Oliveira, Jesus dehan: Ohin kalan tan ha'u, imi hotu monu kois-kois. Hanesan hakerek nanis, ha'u sei hakanek bibi-atan, bibi sira sei halai namkari. Maibé, moris hi'as iha husi mate, ha'u sei bá uluk hein imi iha Galileia. Pedro hatán netik dehan: Maski tanba ita hotu-hotu, ha'u sei la monu. Jesus dehan ba nia: Ha'u dehan lia-loos ba ó, ohin kalan duni, molok manu kokoreek, ó sei bosok dala tolu katak ó la hatene ha'u. Pedro hatán: Maske ha'u mate ho ita, ha'u sei la bosok katak ha'u la hatene ita. Eskolante sira seluk mós dehan hotu hanesan ne'e. Jesus ho sira to'o iha to'os ida naran Getsemane. Nia dehan ba eskolante sira: Imi hela iha ne'e, bainhira ha'u bá ne'ebá atu reza. Nia lori Pedro ho Zebedeu nia oan mane na'in-rua, ho neon nakda'ek ho laran susar, nia dehan ba sira: Ha'u laran susar tebetebes, besik mate, imi hela iha ne'e hodi hadeer ho ha'u. La'o uitoan ba oin, nia taka oin ba rai hodi harohan nune'e: Ha'u Aman, bele karik hadook tiha kalis ne'e hosi ha'u. Maibé labele halo tuir ha'u-nia hakarak, halo tuir Ita-nia hakarak. Hafoin nia fila ba eskolante sira, hodi hetan sira toba hela, nia dehan ba Pedro: Ne'e fali imi labele hadeer ho ha'u oras ida nia laran? Hadeer halo orasaun, atu imi keta monu ba bebeik. Espíritu hein hela de'it, maibé isin kbiit lae. Nia hadook an dala ida tan hodi harohan nune'e: Ha'u Aman, kalis ne'e la liu, mós ha'u la dau hemu. Ne'e sá, halo tuir Ita-nia hakarak bá. Fila fali mai, nia hetan sira toba hela, basá sira dukur la terus. Nia husik hela sira, hadook an hi'as ba sorin, hodi halo dertedik ba dala tolu, dehan hikas liafuan sira uluk hafoin bá hasoru fali sira, dehan ba sira: Oras ne'e imi toba bá, hamahan an bá. Oras to'o ona atu ema sadan Mane Maksoin ba maksalak sira liman. Hamriik ita la'o, ida ne'ebé atu saran ha'u mai ona. Jesus sei ko'alia hela, sira na'in-12 ne'e, ida naran Judas, to'o daudaun ho ema lubun boot, kaer suli ho ai-donak, mai hosi saserdotes boot ho povu nian katuas sira-nia haruka. Ida ne'ebé atu saran nia, hotu lia ho sira seluk nune'e: Ida ne'ebé ha'u benu, nia mak ne'e, imi kaer nia. Hakbesik tiha ba Jesus, dehan: Adeus, Mestre. Nia re'in Jesus. Jesus dehan ba nia: Belun, halo ona buat ne'ebé ó mai atu halo. Sira hakat ba oin hodi kaer Jesus. Sira ida hamutuk ho Jesus ne'e, losu nia suli hodi tesi saserdote boot nia atan nia tilun tahan sorin balu. Jesus hakiak nia, dehan: Hatama suli ba tulun-an. Basá ema hotu ne'ebé losu suli, sei mate ho suli. Ó hanoin katak ha'u labele husu ba ha'u Aman, atu nia tau kedas iha ha'u-nia oin anju kompañia 12? Maibé oinsá atu halo tuir Eskritura ne'ebé dehan nanis katak sei sai nune'e? Jesus dehan ba ema lubun ne'e: Imi mai ho suli no ai-donak atu kaer ha'u. Hanesan fali imi mai kaer ha'u na'in ida. Maibé loroloron ha'u tuur hanoin iha uma kreda, imi la kaer ha'u. Buat hirak ne'e hotu mosu, atu halo tuir buat hirak ne'ebé profeta sira hakerek. Eskolante sira halai hotu husi nia mesak. Sira ne'ebé kaer Jesus lori nia ba hasoru saserdote boot Kaifas, ema eskriba no katuas sira halibur hotu iha ne'ebá. Pedro la'o tuir nia husi dook, to'o iha saserdote boot nia kadunan, nia baku hamutuk ho guarda sira atu haree buat ne'e sai oinsá. Saserdote boot sira ho Sinédriu tomak buka lia sasin, mosu ida hasoru Jesus atu oho nia, maibé sira la hetan, maski mosu duni sasin bosok barak. Ikus mai, ema na'in-rua mosu mai hodi dehan: Ema ne'e dehan, ha'u sobu tiha Maromak nia uma kreda, hodi bele harii fali iha loron tolu nia laran. Saserdote boot hamriik husu ba Jesus: Ó la hatán buat ida? Sira dehan saida hasoru ó? Jesus nonook hela. Saserdote boot dehan ba nia: Hodi Maromak moris, ha'u husu ba ó atu dehan sai oin tuan katak ó Mesias, Maromak oan. Jesus simu dehan: Nu'udar ó hateten, ha'u mós dehan ba imi. Imi sei haree Mane Maksoin tuur iha ida-ne'e bee hotu-hotu ninia sorin-fuan tun mai husi kalohan leten. Saserdote boot lees hatais hodi dehan: Nia hateten aas Maromak. Ita buka tan sasin atu halo saida? Imi foin rona daudaun, nia hateten aas Maromak. Imi hanoin aas sá? Sira hatán: Nia sei mate. Sira tafui ba nia oin, sira kuku nia, sira seluk basa nia, hodi dehan: Se to'o Mesias, sé mak taku ó? Pedro iha hela uma oin, entaun feto ida besik ba nia dehan: Ó mós hamutuk ho Jesus Galileia? Maibé nia dehan tiha katak lae, iha ema hotu nia oin. Ha'u la hatene ó dehan sá ida mak. Nia hamriik la'o ba odamatan boot, entaun feto seluk haree ona nia dehan ba ema sira ne'ebá: Ema ne'e hamutuk ho Jesus Nazaré. Nia dehan temi katak lae, hodi dehan: Ha'u la hatene ema ne'e. Lakleur ema sira be iha ne'ebá hakbesik ba Pedro hodi dehan: Loos duni, ó mós sira-nian. Ó-nia ko'alia ne'e duni hatudu. Nia hahú hota hodi dehan: Ha'u la hatene ema ne'e. Manu ida kokorek kedas. Pedro hanoin kona-ba liafuan hirak Jesus dehan: Molok manu ida kokorek, ó sei dehan ba dala tolu katak ó la hatene ha'u. Pedro sai ba li'ur, tanis ho laran moras tebes, to'o tiha dadeer. Saserdote boot sira ho povu nia katuas sira hotu buka lia hasoru Jesus atu oho nia. Sira futu tiha nia hodi lori nia ba governadór Pilatus. Judas ne'ebé sara Jesus haree ema atu oho Jesus nia laran susar, nia kaer osan mutin 36 ba fó hikas ba saserdote boot sira hodi dehan: Ha'u sala, basá ha'u sara ema liman moos? Sira hatán: Ami iha buat ruma, ida-ne'e ó mak hatene. Nia kaer osan kuda ba templu laran hafoin nia bá tara an. Saserdote boot sira hili tiha osan ne'e dehan: Ne'e la tau iha osan fatin, basá raan nia osan. Sira hanoin didi'ak tiha ho osan ne'e, sira sosa oleiru nia rain atu halo rate ba ema la'o sira. Tan ne'e, to'o ohin loron sei bolu nafatin rai ne'e, rai raan nian. Ne'e sei tuir liafuan, lia ne'ebé profeta Jeremias haklaken dehan: Sira kaer osan mutin 30, osan ne'ebé sira hanoin katak to'o atu sosa ida ne'ebé. Israel sira hatudu folin sira sosa tiha oleiru nia rain nu'udar Na'i dehan mai ha'u. Hafoin Jesus mosu ba governadór nia oin, governadór husu ba nia: Ó Jesus, judeu sira-nia liurai? Jesus hatán: Nu'udar ó hateten. Saserdote boot sira ho katuas sira husu ba nia. Nia la hatán buat ida. Pilatus dehan ba nia: Ó la rona buat sira ne'ebé ema hateten hasoru ó? Maibé Jesus la hatán buat ida, hodi halo governadór sai hakfodak tebetebes, tuir lisan nia festa Páskua governadór hasai dadu ida ne'ebé ema lutu husu iha tempu ne'e, iha dadu ida ne'ebé ema hotu hatene naran Barrabás. Halibur tiha sira, Pilatus husu: Imi hakarak ha'u husik tiha sé? Barrabás ka Jesus ne'ebé ema hanaran Mesias? Basá nia hatene katak sira saran Jesus. Tan laran moras, nia tuur iha tribunál, nia feen haruka dehan ba nia: Ó keta haruka ida ba ema liman moos ne'e, tanba nia ohin ha'u ne'e ha'u sofre. Maibé saserdote boot sira no katuas sira tau lia ba ema lubun ne'e, atu husu Barrabás, hodi saran Jesus ba mate. Governadór husu ba sira: Sira na'in-rua ne'e, imi hakarak ha'u husik to'ok ida sé? Sira hatán: Barrabás. Pilatus dehan fali: Ha'u sei halo loos sá ba Jesus ne'ebé bolu katak Mesias? Sira hotu hatán: Hedi ba krús. Pilatus husu hikas: Maibé nia halo aat ba ida? Sira hakilar liután: Hedi nia ba krús. Pilatus husu hikas: Maibé nia halo aat ba ida? Sira hakilar liután: Hedi nia ba krús. Haree bá katak labele halo buat ida, maibé ema hola ba nia. Pilatus husu oin hodi fase liman iha ema lubun nia oin, dehan: Ha'u liman moos kona-ba ema ne'e nia raan. Lia ne'e ho imi. Povu tomak hatán: Nia raan todan monu mai ami, no ba ami-nia oan sira de'it. Tan ne'e nia husik Barrabás, haruka baku tiha, nia fó Jesus ba sira atu hedi ba krús. Governadór nia soldadu sira lori Jesus ba pretóriu, hafoin sira halo soldadu tomak hale'u nia. Hasai tiha unu, sira taka nia ho henan-mean ida, sira leiu ai-tarak hodi tau iha nia ulun. Sira halo nia kaer onu ida iha liman loos. Sira hakne'ak iha nia oin, hamoe nia hodi dehan: Na'i Liurai Judeu sira. Hafoin sira tafuir ba nia. Sira kaer onu ne'e hodi baku nia ulun, hamoe tiha nia. Sira hasai fali henan-mean hodi fó hatais fali ba nia ulun. Hafoin sira lori nia atu bá hedi ba krús. Sira sai daudaun, sira hasoru ema ida husi Sirene, naran Simão. Sira haruka nia lori Jesus nia krús. To'o tiha fatin ida naran Gólgota, katak fatin ulun ruin-fatin. Sira fó kuak karun-na'an hotu ba nia atu hemu. Maibé Jesus koko tiha, lakohi hemu. Hedi tiha nia ba krús, sira koko sorte hodi fahe nia hatais ba malu. Hafoin sira tun nia ne'ebá hodi hein nia. Sira tau iha nia ulun leten buat hakerek ida hodi dehan: Sasán nia mate. Ida-ne'e Jesus, judeu sira-nia liurai. Hamutuk ho nia, ema hedi mós iha krús, ahu-na'in na'in-rua, ida iha kuangan, ida seluk iha karuk. Ema sira bele la'o liu, hateten aat nia, doko ulun hodi dehan: Ó bele sobu uma-kreda, hafoin harii hikas iha loron tolu. Ó Maromak Oan, soi ó-an rasik tun hosi krús. Saserdote boot sira mós, ho eskriba sira no katuas sira, hamoe nia hodi dehan: Nia soi ema seluk, labele soi nia an rasik. Nia Israel nia liurai, tun hosi krús, atu ita bele fiar Nia. Nia fiar metin Maromak. Maromak hadomi tebes Nia. Sadia Nia moras ne'e, basá Nia dehan, Ha'u Maromak Oan. Ahu-na'in sira ne'ebé hudi mós ho Nia iha krús, hateten hotu Nia. Liufiha loron fahi rua, rai hotu nakukun to'o tuku 3 loron kraik. Iha tuku 3 lokraik, Jesus hatete ho lian maka'as. Eli, Eli, lama sabakhtani? Katak, ha'u-nia Maromak, ha'u-nia Maromak, tansá husik ha'u mesak? Sira balu ne'ebé iha oin rona tiha ne'e dehan: Nia bolu Elias. Sira ida halai kedas bá kaer ema ida habokon ba tuasin, tau iha fafuluk ida, lolo ba nia atu hemu. Maibé sira seluk dehan: Husik bá, ita haree to'os, keta Elias mai bolu nia karik. Jesus hakilar maka'as dala ida tan, husik iis. Hotu-hotu hakne'ak. Hamriik bá. Teki-teki, templu nia kakuluk nakerak ba rua, husi leten to'o kraik, rai nadoko, fatuk sira nakerak tan an, rate sira nakloke. Santu barak ne'ebé mate tiha ona, sira-nia isin moris liu fali. Jesus moris iha sira, sira sai husi rate, tama iha sidade santa. Hodi mosu ba ema barak. Senturiaun, ho ema sira ne'ebé hamutuk ho nia, hodi hein Jesus, haree rai nadoko, ho buat hirak ne'ebé mosu, sira ta'uk hodi dehan: Loos duni, nia Maromak Oan. Feto barak iha ne'ebá hateke de'it hosi dook, sira ne'ebé tuur Jesus hosi Galileia, atu tulun nia iha sira leet, Maria Magdala, Maria, Tiago ho José sira inan, no Zebedeu nia oan sira-nia inan. Iha lorokraik, ema riku ida mai husi Arimateia, naran José. Nia mós Jesus nia eskolante ida. Nia bá ko'alia ho Pilatus hodi husu Jesus nia isin. Pilatus haruka fó. José kaer isin ne'e, falun ho lençol moos ida, tau iha rai-kuak foun ida, ne'ebé nia haruka ke'e ba nia an iha fatuk. Hafoin nia duir fatuk boot ida ba odamatan nia bá ona. Maibé Maria Magdala ho Maria ida seluk tuur hela iha rate oin. Loron ida tuir kedas, loron tuir hadi'a sasán nian, saserdote boot sira ho farizeu sira bá dehan ba Pilatus: Na'i, ami hanoin kona-ba ema aat ne'e, bainhira sei moris dehan: Liuliu loron tolu, ha'u sei moris tiha. Tan ne'e, ita haruka ema hein didi'ak rate to'o loron tolu. Keta halo eskolante sira mai na'ok tiha nia, hafoin dehan ba povu: Nia moris tiha hosi mate. Lia bosok ida ne'e sai aat liu fali ida duni. Pilatus hatán ba sira: Guarda sira mak ne'e, haruka sira hein metin nu'udar imi hatete. Sira bá hein metin rate ne'e. Sira taka metin fatuk tau guarda rate. Hosana, David Oan. Hedi nia fatus. Maluk sira, maluk sira, hana'i-loron, aman-aman sira, imi sira tomak, ne'ebé ohin hamutuk ho ita iha ita-nia Eukaristia. Liturjia Domingu de Ramos, tinan 2026, iha ita-nia parókia Natarbora, iha rai-Pariti, mak ita-nia Na'i Jesus Kristu hadomi. Kole, rai-maran, naruk, ita kole. Koko atu labele, amo labele bem demais para ita bertahan, bagaimana kita mau bertahan. Simplesmente atu dehan mai ita ne'ebé hola parte de selebrasaun boot ne'e, ita orsida fila karik lori buka oan balu. Katak sá ita mai liuhosi hamutuk hodi selebra misa ida ne'ebé ita halo pozisaun kole ida, mai rona tan Evanjellu naruk kole ida. Termina ita-nia tempu preparasaun, retiru solene, tempu Kuarezma nian. Ohin ita hakat tama iha odamatan foun ida, tama iha semana ida de lulik santu, hanaran Semana Santa. Ohin, iha liturjia ida-ne'e, ita festeja, ita selebra liturjia rua ne'ebé sai nu'udar pontu prinsipál selebrasaun nian. Primeiru, ita hahú husi ita-nia fatin rezidénsia, pozisaun, ita hamutuk ho ita Na'i Jesus, la'o tuir Na'i Jesus tama iha nia uma federal Jerusalém. Lori ita-nia liman, ai-sanak sira, ai-tahan sira, hodi hananu, haki'ik, haksolok ho labele, Hosana, liurai David Oan, ita-nia Maksoin. Tama to'o iha uma-kreda boot nia laran, liturjia muda an, lori ita-nia pensamentu derrepente muda. Husi liuliu ita hananu, haklalan, haksolok, Hosana, David nia liurai, Hosana, Maromak nia Maksoin, maibé ita tama kedas iha liturjia liafuan, ita selebra Pai Santu sira. Maluk sira, maluk sira. Pontu rua ne'e maka ita selebra iha ita-nia serimónia Domingu de Ramos. Pergunta ida mai ita. Ita tinan-tinan nu'udar sarani, iha domingu ida-ne'e ita sempre lori ita-nia ramos. Ita hananu, Hosana, Hosana, liurai David Oan. Maibé, nu'udar sarani ita pernah halo pergunta ida, katak sá ai-tahan ida ita lori iha tempu Domingu Ramos. Dala ruma tinan barak ita lori ramos, lori tama fila ba ita-nia uma to'o maran ida ba, maibé sé maka iha hanoin no buka, símbolu saida, signifikadu saida ramos ne'ebé tinan-tinan ita lori hodi selebra ita-nia domingu ramos. Simplesmente, iha lian portugés ramos ita komprende katak ai-sanak. Maibé sentidu litúrjiku indika ramos ne'e kór folhas da palma. Husi ramos ne'ebé ita kaer hodi kanta Hosana, liurai boot. Sentidu saida, tinan-tinan ita selebra. Liturjikamente hanorin mai ita símbolu ramos atu ita nu'udar sarani ita bele komprende. Istorikamente, ramos iha povu Israel nia istória signifika símbolu da vitória, lambang kemenangan. Vitória ne'ebé liurai funu-na'in sira ba funu, ba soru balu, fila lori vitória, povu haklalak ho ramos hodi simu sira liurai funu-na'in ne'ebé lori manán mai nia povu. Hanoin ida-ne'e tama iha povu judeu sira-nia laran, katak ida-ne'e bele mai tama iha Jerusalém. David nia liurai ne'e, sei sai liurai boot ida, funu-na'in boot ida, atu halo funu kontra Impériu Romanu, hodi liberta povu judeu husi Romanu nia ukun. Tanba ne'e sira lori ramos hodi akompaña hakilar haklalak ksolok hananu, Hosana, liurai David oan. Sentidu polítiku uitoan. Maibé, Uma Igreja adapta istória ida-ne'e hodi lori ita atu komprende katak iha la'o ne'ebé Jesus hatudu sei lori vitória eterna ba ema hotu-hotu dehan. Ida-ne'e maka sentidu ida ne'ebé nu'udar sarani ita buka kaer. Maluk barak sira, ita ko'alia kona-ba funu. Iha ita-nia funu-na'in barak. Funu-na'in barak Timor nian, agora funu-na'in ita. Ne'ebé ita, ami ko'alia kona-ba funu, tenke sala. Maibé, nu'udar sarani, ita mós iha tempu tomak moris mundu ne'e, ita buka funu ita-nia egoízmu, ita-nia pensamentu mundu nian. Atu ita bele manán pensamentu Maromak nian. Ida-ne'e mak símbolu ramos ne'ebé ita nu'udar sarani tinan-tinan festeja, tinan-tinan selebra. Atu hatudu katak ita mós gaña, ita mós manán funu hasoru ita-nia pensamentu umanu nian, pensamentu mundu nian. Hafoin pontu ida-ne'e, tan ne'ebé ita koko atu refleta. Jesus ne'ebé ema povu judeu hanoin nu'udar liurai mai atu salva na'in sira, mai atu hahunu hasoru Impériu Romanu, tau-tau Jesus mai sa'e sira buruh. Ne'ebé sa'e kuga ne'ebé baibain funu-na'in sira sa'e hodi ba funu. Maibé, tansá Jesus fadil kuda ne'ebé hanesan funu-na'in sira uza, imi fali kuda bodu ida atu sa'e tama ba Jerusalém. Iha ema nia fuan, bahasa ida menggebu-gebu, atu simu povu nia ukun-na'in ida ne'ebé mai atu salva nia. Jesus hakarak lori buat sira atu manán vitória moris iha mundu, la'ós lori forsa ita ema nian, maibé lori ita-nia fuan fiar nu'udar forsa Maromak nian. Tanba ne'e simboliza kuda burru ne'ebé nia sa'e hodi tama iha Jerusalém. Templu atu la'o tuir Páskua tradisaun Jerusalém. ema povu. Maluk sira, husi serimónia ida ne'ebé ha'u kole uitoan ne'e, ita koko atu refleta uitoan pontu oituan iha ita-nia selebrasaun lori tinan ida ita-nia kaer. Pontu dahuluk mak fiar metin iha Jesus nu'udar Mesias, ne'ebé povu judeu hatudu maski koletamente sira hanoin ba sira ida. Maibé, ho maneira Na'i Jesus hatudu nakilar povu nia fuan hodi hametin sira-nia fiar iha Maromak nia Fil. Ida-ne'e sai nu'udar balansu ida atu ita bele sukat iha ita-nia moris nu'udar sarani, nu'udar povu ida ba ita-nia nasaun, nu'udar ema mundu ne'e nian, ita tau ekilíbriu atu hamoris iha ita-nia moris loroloron nian, ita kbiit mundu nian, ita ema nian, maibé labele sees mós kbiit Maromak nian atu ukun iha ita-nia moris. Pontu ba daruak, ita halo analiza krítika hodi lori reflete iha ita-nia moris loroloron nian. Liturjia Paixaun ne'ebé ikus mai halo ita sai kosar hodi rona Evanjellu nian. Sinál ida ne'ebé hatudu Maromak nia domin ida ne'ebé ezajeradu, luar biasa, di luar dugaan ita ema baibain nian. Na'i Maromak tan hadomi tebes ita, tau nia planu salvasaun, hodi liberta nia povu, hahú hodi tempu uluk to'o iha tempu nia Oan-Mane rasik hatudu iha nia oan sira-nia oin. Dalan paixaun, dalan terus, dalan susar todan, kosar suli raan fakar, hedi lele mate iha krús totun. Lala'ok ida ne'ebé la seluk la leet hatudu planu salvasaun Maromak nian mai ita. La lori krús nia glória, oinsá ita sira-ne'e bele sai Maromak nia oan. Tanba ne'e, maun-alin sira, nu'udar sarani, buka ita fila lori karik, dala ruma ita sira-ne'e, todan tebes ita-nia moris halo ibadah ba ita, ita-nia restoran, tau ita-nia restoran. Ita han iha restaurante, ita halo ibadah, ita sosa, ya sorry, bohal, ibadah la jadi tiha, dala ruma mós akontese. Pelumenus, buka ida ne'ebé hanoin mai ita nu'udar sarani iha ita-nia moris. Barani atu tau ne'e ema. Liuhusi sinál krús. Sinál paixaun Kristu nian ne'ebé no fim la'ós la seluk la leet, lori vitória glorioza ba ita. Mai ita koko atu reflete iha ita-nia moris, ita-nia realidade sira, ita-nia nesesidade tuir ema nian. Bahasa dan apakah ita mós melibatkan Maromak nia kbiit ita-nia moris ka lae? Sai pergunta boot. Ou iha ita-nia moris nu'udar Maromak nia oan ita barani ba haken sinál ida terus nian maibé lori ksolok, vitória boot Maromak nian, salvasaun ba mundu tomak nian ita-nia moris sekarang. Ba domingu karik, moras karik, preokupa buat barak, maibé ita karik ita keluar. Labele moe, labele ta'uk, atu halo netik hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu nia naran, hatudu katak ita mós pertense iha Maromak nian. Mai ita hamutuk, nu'udar povu Maromak nian, haklalan haksolok, hananu ita-nia liurai mai lori ita, ba hamutuk hanesan nu'udar Maromak nia povu doben, moris iha Maromak nia reinu domin, atu ita hotu bele hetan ksolok no hakmatek ita, ita-nia moris loroloron, ita-nia rain doben Timor Leste, ita-nia parókia doben parókia. Mai ita harohan, Na'i Espíritu akompaña ita. Amen. Maluk barak sira, nu'udar povu Na'i Maromak nia oan doben, mai ita haklaken ba Na'i ita-nia fiar ksolok. Ho fiar Maromak mesak ida de'it. Aman Maluk sira, ohin, Domingu Ramos, Domingu Paixaun, mai ita hanoin Kristu simu nia glória. Ita harohan ba ita Aman Maromak, atu simu ita-nia hamulak, nu'udar uluk nia simu nia oan nia hamulak, hamulak ne'ebé hasa'e ba nia ho hakilar no matan-been. rai tomak iha ita-nia rai Timor, ukun-na'in Prahmat nian, gereja nian, ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Ita-nia Aman ukun-na'in nasaun sira-nian rostu. Ba rai hotu-hotu parókia ida-ne'e, bainhira ne'ebé ohin ita halibur durante ita-nia bensaun grasa iha ida-ne'e. Atu Na'i Maromak nia grasa, nia tulun no bensaun halo ita hotu bele hetan moris ksolok, ita ami sisa. Ita harohan. Aman Maromak laran liu tebes, rona ita povu ne'ebé hamulak ba ita. Halo povu ida-ne'e ho ita-Boot nia terus, bele hetan rahun-di'ak ne'ebé hodi hahalok di'ak sei la hetan iha ami-nia moris nian. Ami harohan Na'i hodi Kristu ita Oan, Maromak ita hamutuk ho Espíritu Santu. Telefone mana, acho que eu sou na cadeia.